Чӑваш Ене ытларах туриста илӗртесси, вӗсене валли тивӗҫлӗ майсем йӗркелесси. Ҫак темӑсене туризм аталанӑвӗн ыйтӑвӗсемпе пухӑннӑ анлӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Унта хутшӑнакансем мӗнле пӗтӗмлетӳ патне пырса тухни пирки Оксана Верликова каласа кӑтартать. Чӑваш Республикинче туристсене илӗртмелли майсем анлӑ. Ҫакӑ канашлӑвӑн тӗп шухӑшӗ пулчӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫул ҫӳревҫӗсем ытларах хамӑр ҫӗршыв тӑрӑх курса ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Чӑваш Енре те хӑнасем валли кӑсӑкли нумай. Ҫапах та туристсен шутне ӳстерес тесен вӗсене тыткӑнлакан объектсен рейтингне тумалла. Унта ҫут ҫанталӑкӑн илемлӗ вырӑнӗсене, интереслӗ музейсене кӗртмелле. Ҫӗршыври шалти туризма аталантарассине патшалӑх та пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫавна май Чӑваш Ен хӑйӗн пирки хастартарах пӗлтерме пуҫласан ҫакӑн валли федераци бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрма май пулӗ. Кашни муниципалитетрах туристсене кӑсӑклантармалли, кӑтартмалли вырӑн сахал мар. Ку енӗпе вӗсене ытларах аталантарасси ҫеҫ юлать. Шупашкар районне илес пулсассӑн, унта калас килет паянхи кун Раҫҫейпе Китай хушшинчи ҫав тери ҫыхӑнусем лайӑх аталанса пынӑ вӑхӑтра музейӗн тӳпи ҫак программӑра пысӑк йӗр хӑварсассӑн лайӑх пулӗччӗ тесе шутлатӑп. Эпир кунта ҫак Китай культури урлӑ хамӑрӑн паллӑ ентеш Никита Яковлевич Бичуринӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаратпӑр. Унӑн кун-ҫулӗпе ҫеҫ мар, Вӑл тӗптенӗ, вӑл ҫырнӑ Китай чӗлхине те паллаштаратпӑр, китайла калаҫма та вӗрентетпӗр, китайла шутлама та вӗрентетпӗр, Китай каллиграфине те ӑсталӑх урокӗсем ирттеретпӗр, Китай чейне те тутантарса пӑхма пултаратпӑр. Канашлӑва тӗрлӗ министерство, муниципалитет, бизнеспа туроператорсен представителӗсем пухӑннӑ. Вӗсем регионти туристсен карттине уҫӑмлӑрах палӑртассине, хӑш енсемпе ытларах ӗҫлемеллине сӳтсе яврӗҫ. Ҫакӑн пек иртнӗ сессисем пире валли вӑл пулӑшу. Ыйтусем питӗ нумай. Туризм енчен кашни ҫул расна тӗрлӗ майсем ӗҫлемеллӗх пур. Анчах ыйтусем те ҫуралса тӑраҫҫӗ. Вара ҫавӑн пек сесси хыҫҫӑн эпир хамӑр валли нумайӑш ыйтусене сӳтсе яватпӑр. Района округа ҫитсен малалла ӗҫлемелле тӗллевсем тупатпӑр ҫӗнӗрен. Хамӑр ӗҫе урӑх енчен пӑхса илетпӗр. Стратеги сессине хутшӑнакансем тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май кашни муниципалитетра туризм проекчӗсемшӗн яваплӑ ятарлӑ ҫын пулмаллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Нагоркин, Екатерина Ингалакова.